Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom, Horas amanginang nauhormati hami, ala naing masuk nama prosesi parhubas, ibadah jam 10 sia 30, alani diudak kami ma amanginang jongjong mahita saluhutna.
hamu amanami nanami kudul mahita di nganan naung disediaun ni gereja. Mau lihat ya. Uriani Tuhata na huaholongi hami di opat minggu naung salpu nungata bulus minggu adpen ima pangaradion managam haroroni Kristus padualion dohot mamestaon hari hatu tubuh nisi paluei. Nuaeng saha mahita tu parpunguan bodari parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Jongjong dohami dison parhalado ni huriata pasahat tabi Tuhamu di bagasan lasni roha. Selamat hari Natal madihamu saluhutna, damai ni Tuhan ima manggohi rohamuna. Immanuel dongata madebata, di pesta parningotan hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus bornginon, tapuji tapasang ama Yesus si paluei, ima Kristus Tuhan na tubuh di huta Bethlehem, sian hutan di si Daud. Songon parangan parbono gijang dot akka parmahan di ladang Efrata. Marede pasangapo Tuhani siala hatu tubuh di Yesus si paluei. Di bornginope girgirma tordita mamuji Tuhata Yesus si paluei. Marede mahita. Mar hite-hite goar ni dibata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga tubuh di hita sada poso-poso, di lehon tu hita sada anak, papetu abarana do sogot harajaon, jala bahenon na goarna, si partahi halongangan ulu balang ni dibata ama sa liling-liling na raja ni hadameon. Endehon hamu ma endenay baru di Jehovah. Endehon ma Jehovah ali sandok tanoon. Pajojor hamu ma di tonga-tonga ni salut bangso halongangan akka nabinahen nay.
Mar somba mahamu tu Jehovah, mar pahen na marhadohan, akahitir mahamu, maradopon ibana, ale isini sandok tanon. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua genjang. Mandok meliate dohami tuho, ala ni godang ni asini roham di hami. Ay di basa-basa ko do anakmu nasasadai tuhami, na di pardangolanon. Asa malua hami marhite ibana, sian dosa, dohot sian hamate an saliling nililing na. Upangi dohami tuho, say sondangi marohan nami na holomi marhite-hite tondi perbadiai. Akup ni say parohai mahami, asa huboto hami mandok mauliate tuho, asa tarapul situ rohanami dihagogotan, doho di pangunjunan marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di acara papunguan Bodarion, imana tarsurat di sada Petrus 3 ayat 11. Di pasiding ma hajauton di ulahon ma nadinggan, dilului ma dame, ima diahi. Rap mangidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon nang hombar tu patik mi. Amin. Urian itu hatta dimulanai matsai denggando salut nati nopa ni debata. Ai sai tarbegedo hata naman dok. Dungi nunga denggan di ida debata. Jaladung di topa debata pejolmai tu porla edendo di paoja ingananna. Dang di harangan manang tombak longong-longong. Porla eden ima inganani jolma pauli-uli parsaoran dohot mangului debata. Porla eden do gambaran ni ngolu nadinggan, jala maratur hombar tu lomo ni rohani debata. Alai dang manahan jolmai mangului pati ni debata, gabi madabu ma tu dosa. Si Hawaii do ita jolma, na jojotan mamilit jala mangulahon na pasonang rohata sadiri, dang marujahan tuhatan di debata. Masama parhusoran na balga di ngolo ni colma. Sega parsauran na dohot debata. Molo di mulana, boy na sida mardalani di Eden, jala makatai dohot debata.
songon na mar ale-ale. Nuang di si di bege suaranya di bata, martabuni ma nasida. Parsaoran dohot udongan jolma pesegama, tubuh malate di roha, pangguruon, hosom sahatu namamu. Ditongani hama joni ilmu pengetahuan doho teknologi nalam doras. Jojot do tabege barita namambain roha busi saon. Lapisan ojo nalam marnipis. Laut doho tau nang marlaok. Harangan naung sega. Songoni nang pemanasan global. Gejang ni roha. Doh tamo kuson ni jolma mambain mapitung mata ni rohana. Mangaradoti haulion ni natinopa ni Tuhani. Pakorhon ni dosai, tubuh mabiar, ganung maolang makarikoto dirina sadiri. Tamba taon lam rarat dodosai nang pakorhon na manegai akapar nguluan ni jolma. Lam ngalima holong ni roha. Lam mandau ma jolma siang debata. Nuaing di bagasan unduk ni roha romahita tu adopan ni debata. Mangido asamar pangulahi roha ni debata midahita. Ala ni ragam ni dosa nata ulahon di ngoluta. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung. Diborngin na talon rodo hami tu jolom manoputi dosa nami. Akan nahubahin hami marhiti hata nang pambahenan nami. Ale Tuhan, asima roham mida sadok bangso nami. Dang tarbahin hami do besikop mangindehon ho di ngolu nami. Marhiti hata nang pambahenan nami. Ay sipata do hata nang parangin nami gabi si isahan. Jala mambahen marlea goarmu. Hurang do benang ria ni rohan nami. Pasabam rohani parrohana bojog. Pahehe akan nani rupa. Mangapuli akan na marsak. Marasini roha tu akan na pogus. Dohot na dangol. Ale Tuhan, gohima rohanami dohotodim, asa magugo kami mangulahong lomo ni roham. Baga-baga ni debata, taringo tu hasisaan ni dosata.
Tonondo hatani Tuhan Jehovah. Romahamu tuau asa mangolu tondimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung surararado samona songon abit bunga dap-dap. Botardo bahinokku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabi songon hapas do muse. Asangapon ma di debata na dikinjang. Amin. Dungi ruar masada tunas ya tukoni si isai. Jala marpabue sada tubis na tubu sian uratna. Jadi songgok matu ibana todini Jehovah. Todini habisu ondohot habistaran. Todini panuturi ondohot hagogoon. Todini parbinotoan dohot biar maradopon Jehovah. Jala halomohonon nado hadaulaton maradopon debata. Jaladang manguhum ibana marguru tu parnidani matana. Jaladang manguhum ibana marguru tu nabinege ni pinggolna. Marhite-hite hati gorang tahe, Uhumona akana pogos. Jala marhite-hite hasitongan, pati kosona uhum tu akana dangol di tanahon. Jala marhite-hite batahi di pamanganna, di basonna tanahon. Jala marhite-hite todi di bibirna, bununa halak parjahati. Jala hati gorando hohos ni gotingna. Jala habonaran hohos ni akna. Ima sahatna. Martua doakana tumangihon hata ni debata. Jala na upepsa. Amin. Maria
Hatu tubuh ni Yesus dada di tongani parngoluon nasi kop. Soada hurang manang aha. Alai di bara ni pinahan do. Ala soadong inganan parmianan di si Joseph dot Maria ujui. Yesus tubuh di bara ni pinahan. Ima tanda ni narade Yesus makilala parngoluon ni jolma. Na tinggal di aka undung-undung na met-met, manang bale-bale na ruhet-ruhet. Songoni nang akana tarduru, manang dipaduru siantonga ni masyarakat. Mauliate ma alai Tuhan Yesus, alaleo mangkoko kami jolma na dipadangolanon. Tu aka parmahan di ladang do parjolo hasatan ni barita, hatu tubuh ni sipaluai. Bulus do rohana sida manjalo baritai, jala dos rohana sida, masih padohan, asa rabor hatu Betlehem, gabe jupangsa masih Maria, si Joseph dohot poso-posoi. Akapan habisaran sian purba pe, do masoba tu Yesus, somana surati, didok nasida do, nunga huida hami bintangna, narodo hami naik masoba tu ibana. Sere haminjon dohot akana anggur di pasat nasida, pasombau nasida tu Yesus na tubui. Nang hitape, dohot mahita, makkahamuliatehon hatu tubuh ni si paluai, naso tupa mardalan dinaholom na manghihuton ibana. Saat mahita tu pagalak lilin, hujau hamima, pelayan manang petugas pagalak lilin. Na parjolo, parjamita amang pandita manapar panjaitan. Na paduahon, mewakili parhalado amang sintua Anton si jabat. Na patuluhon, panitia Natal amang sintua Sudirman hutapea. Na paupaton utusan ama Roni hutahayan. Palimahon utusan inang Purnama borusianturi. Napa onopon utusan lansia inang sintua Hotma borunababan. Napa pituhon sekolah minggu remaja dohot naposo. Sarah Putri boru Datubara.
Hamua kamang do tinang, para ladoni uriani tuhata, lao mahamu, baritaun hamu ma Yesus do panodang di Portibion, nasotu pamardalan di naholong, namang hyunton ibana, porhat mahamu. Las jongjong mahita salutna.
tahatidakom maha porsiautai, songon hina tindakon idong atas di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehova, ido ama parguguna satu dosan, na tumo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehova na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Perbadia, ada orang sehububuan, ido tuhata, na tuaw na bernit, di bangman ni silatus, nama tetar pajal ibana di hau pinar silang, na tua tubanua toro dung ditanom, na mulak mangolo di ari patuluhon, na mana itu surgo, lah hundul tu siamon ni debata Jehova, amanai pargogo na suatu dosani, di si maibana pay mamula sogo tu tanoon, mangumi alak na mangolo dohot na mate, a porsea di tondi Perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria tapani halak Kristen akan nabadia, doh dia sesaani dosa, doh dihatai na mandok, mulak mangulu sogo daging ni halak na mate, doh dia ngaluan na sora sudah. Amin. Sunggul-sunggul dihitam. Marsogot tanggal 25 Desember 2025, ima pesta parjolo hari hatu tubuni Tuhan Yesus, manang Natal parjolo, patuando ibadah Natal ima, pukul onom wib marbahasa Batak, pukul sia wib marbahasa Batak, pukul 10 tolu wib marbahasa Indonesia, pukul 10 onom wib marbahasa Indonesia, dohot pukul 10 sia wib marbahasa Indonesia. Jala patupat tado ulang nabadia di sude jam ibadah. Sonima dihita sunggul-sunggul, asar rap mahita mandohoti ibadah Natali.
Kami di debatan na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti hati-hati do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata, kamu akan hinahalongan di bagasan Kristus Yesus. Pasahat ma, tabe selamat hari Natal di hita saluhutna. Selamat hari Natal ma di hita saluhutna. Di aka amanami nanami na adong di tenda, na adong di Abirangon, songoni na di ruang Timotius Lukas do di lantai 2, na di kantor, songoni na di Joli Garejaon. Selamat hari Natal ma nang di hamu. Iya, barita nauli di Parpunguan bodari parningotan ari hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus. Ima natar surat sian Evangelium Matius bidusada mamuka sian ayat 10 1 ayat 25 sono mahatana takasma tapayutihut. Hatutubuna yanggo hatutubu ni Yesus Kristus songonoddo. Uju oroan ni si Joseph ido pe iba inana si Mariai, gabi-gabi ado ibana si atot di perbadia, adorang so masih padono ado pe nasida. Ala parohana bonar si Joseph na mangoro si Maria, dan adong rohana paurakon nasida. Gabi ditahi rohana nama naing sirakononna songoni. Alai dinasongoni do petahini rohana, di idama dinipina suru-suruan ni Tuhan ni nama dok tu ibana. O Joseph, anak ni si Daud, unang alang roham mangalap si Maria, gabe dongam musari pe muse. Ai nasiat tot di perbadia do, nanaing tubuh di ibana. Tumbuhan anak ma ibana, Yesus do warna bahenomu, ai paluonna do bangsona sian aka dosana sidabe. Masa pe sudenai asa jupang nahina tahun ni Tuhani marhite sian panurirangna namadok. Ida hamuma gabe-gabe do namarbajui tubuhan anak maibana jala bahenonna do warna Immanuel lapatanna dongatama debata. Jadi dong tarsunggul si Joseph dioleh mahata ni suruh-suruan ni Tuhani saut ma dialap na niolinai. Alai lauso ditadda paima tubuh buha bajunai. Jadi di guarma ibana Yesus. Ido yang go sahatna ujahama muse di bahasa Indonesia sonon hatana. Kelahiran Yesus Kristus. Kelahiran Yesus Kristus adalah seperti berikut. Pada waktu Maria ibunya bertunangan dengan Yusuf, ternyata ia mengandung dari Roh Kudus sebelum mereka hidup sebagai suami istri. Karena Yusuf suaminya seorang yang tulus hati dan tidak mau mencemarkan nama istrinya di muka umum, ia bermaksud menceraikannya dengan diam-diam. Tetapi ketika ia mempertimbangkan maksud itu, malaikat Tuhan nampak kepadanya dalam mimpi dan berkata, Yusuf, anak Daud, janganlah engkau takut mengambil Maria sebagai istrimu. Sebab anak yang di dalam kandungannya adalah dari Roh Kudus. Ia akan melahirkan anak laki-laki dan engkau akan menamakan dia Yesus. Karena dialah yang akan menyelamatkan umatnya dari dosa mereka. Hal itu terjadi supaya genaplah yang difirmankan Tuhan oleh Nabi. Sesungguhnya anak darah itu akan mengandung dan melahirkan seorang anak laki-laki. Dan mereka akan menamakan dia Immanuel, yang berarti Allah menyertai kita. Sesudah bangun dari tidurnya, Yusuf berbuat seperti yang diperintahkan malaikat Tuhan itu kepadanya. Ia mengambil Maria sebagai istrinya. Tetapi tidak bersetubuh dengan dia sampai ia melahirkan anaknya laki-laki dan Yusuf menamakan dia Yesus. Nido yanggo sahatna. Udah itu hata hamu akamang do tinang
mangihuton sejarah manang sejarah gereja, udang do mangalehon pikiran nama dokon bahwa kelahiran Yesus itu adalah bercerita fiksi atau imajinatif ninna. Adong doa kapar poda halilu madok songoni. Karena tidak pernah ada mungkin terjadi seorang perempuan mengandung tanpa dikatakan sebagai suami istri. Imana yona sangat imajinatif fiksi do ceritai. Alai molotaida ternyata di bagasa marhite turpukton bahwa dinyatakan kelahiran Yesus adalah sebuah fakta sejarah yang mengubah sejarah umat manusia. Yang mengubah ima perjalanan ni Portibion, mengubah sebuah sejarah kehidupan manusia. Itu menunjukkan fakta di mana, tidak imajinatif, tidak fiksi. Kitab Injil Matius mau memberitahukan lau pabuahon bahwa seorang Yesusi fakta di sejarah di jalan nunga bahkan parsorang nei mabahin sebuah perubahan total di sudesa dok Portibion. Alani tauji mamu akamang dotinang marhiti turpukon na teida bahwa adong perubahan di dia do perubahan amantadokon fakta sejarah ini. Di marhite turpukon di pabotohon ia si Maria dan si Joseph ido nagabe inani Yesus jala si Joseph songon amongna. HP molo di bagasa turpuk tamanang nakin mereka itu bertunangan dalam konteks orang kehidupan Yahudi. Yang namanya bertunangan itu ada beberapa posisi, ada beberapa bentuk yang dikatakan. Aungdo nadi pabotohon bahwa hanya sebatas ini pertunangan bersifat ilegal, jika berpisah harus ada surat cerai. Nina, jaidang dope resmi sebagai suami istri. Dungi ada yang namanya pemberkatan dan penyatuan rumah, pasangan mulai hidup bersama dan hubungan seksual dimulai. Kemudian perayaan komunitas biasanya berlangsung 7 hari. Di Patu Pasongoni. HP di bagasa turpukton Cupangdo ternyata Maria itu telah mengandung nunga gabi-gabi ya di bana. Nga melanggar ibana nakin tu hukum yang pertama nakin ima adjustment modern namandokon pertunangan bersifat ilegal ibana. Jala dikategorikan do sebagai perjinaan. Bahkan alanido di dokon itu akan melanggar kehormatan keluarga. Kehormatan keluarga do akan dilanggar si Maria di sini. Alam memang di bagasan kehidupan nihalak Yahudi, masyarakat atau memiliki tingkat kehormatan yang tinggi dari status keluarga, reputasi publik, relasi sosial, kepatuhan terhadap norma kesucian agama. Di bagasan nama saya Jupang Dosi Maria na gabi-gabian alanima na tunangannya Yusuf melihat kejadian itu. Moloon boy man non gabi haurahan si Maria ina rohana songoni. Ala si Joseph itu adalah seorang yang saleh yang dikatakan halakna memang menjaga kekudusan di ibana. Si Joseph adalah seorang laki-laki yang menjadi saleh manang parrohana bonar di babotoho di bagasa turpukton. Bartina kehormatan sosial itu sangat dijaga dia. Alai di bagasa turpukton adong maniat ni mana laho pasirakon si Maria asa unang haurahan atau bercacat si Maria ina rohana songoni.
Alamolo dioloibana do, mereka akan diberikan stigma yang sangat negatif di kalangan masyarakat Yahudi pada saat itu. Alanima dengan kondisi namasa songoni, Maria akan menghadapi kondisi pengucilan, kondisi stigma moral, dan bahkan terjadi pelanggaran hukum. Direncanahon si Joseph ma pasirah konibana, asa dipaula kibana. Tetapi amo kamang dotinang marhiti turpukton dang di yoloi de bata keinginan ni si Joseph ubahen rodo de bata marhiti suruh-suruan na madapoton si Joseph diborngin nei ditiki di parnipian di mana nama dok. O Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria gabedongamu saripe muse ai nasiat tod di porbadia do nanaing tubuh di ibana. Ima sada sikap manang penbuah-buah na pinasahat ni si debata tu si Joseph. Amo kamang do tinang di marhite turpukto naing di pabotoho donian bahwa akan ada yang namanya penciptaan baru yang dilakukan oleh Allah kepada dunia ini. Allah di pabotoho debata marhite nipi nisi perjupangan nisi Joseph do suruh-suruh ini, ya si Maria nasihat gabi-gabian di mana siat tod di perbadia do, yang menyatakan itu adalah ciptaan baru yang dilakukan oleh Tuhan Allah. Taingok mamang do tinang panopan na perjolo, mangareap-reap do tod di ni debata di Portibion, ido di pabotohon di Sadamusai. Lapatan na bahwa peranan tod di ni debata adalah sebagai salah satu tugasnya malah wujudkan ulaun ni debata ima ditiki panopaon. Alam memang Yesus Kristus nasorangi adalah sebagai Adam yang kedua, panopaon ni debata na peduahon naso marlauk dosa yang tidak berdosa. Manatadokon bahwa Yesus adalah awal dari ciptaan baru. Tidak hanya mau dipapotohon ciptaan secara biologis, tidak. Tetapi ciptaan Allah yang baru. Allah gabe-gabe tod di perbadia di si Maria. Artinya peranan Allah sangat absolut dalam hal itu. Nasinakapan ni debata. Hidup main di papotohon tubuhan anak maibana Yesus do warna bahenomu. Ai peluanda do bangsona sian aka dosa nasidabe. Bahwa di dalam bayi Yesus itu keselamatan dipatupa. Itu sada fakta sejarah. Nataida marhite turpukon. Bahwa kelahiran Yesus itu menjadi sebuah fakta sejarah keselamatan umat manusia di dunia ini. Dangadong nabui patupa heluaun di Portibion. Dangadong nabui peluau diri sian dosa. Napi natupan ni jolma di Portibion dangadong nabui. Olan nasiat debatado nabui peluahon. Olan nasiat debatado nabui peluahon jolma siat dosa. Alanido natinopan e baru do nabui peluahoni. Ima na dipabotohon Yesus Kristus sebagai pembawa keselamatan di dunia ini. Peluah siat dosa nasida masa pesudinai asa jupang dahina tahun di Tuhani marhiti sian panurang nana madok. Ida hamuma gabi-gabiat dona marbajui tubuhan anak baimana jala bahenon na guarna Immanuel lapatanna dongatama debata. Hamo kamang do tinang ala sebagai ciptaan baru do Yesus di pabotoh di bagasa turpukton bahwa inisiatif de debatado tindakan kreatif ni todi do na patupahoni atau kesucian mutlak do napat na masa disi. Alani di bagasa turpukon di na patupat tuhatab haluaon tu Portibion marhite Yesus Kristus
Sada nak mace arga na teida di bagasa turpukon hamu akamang do tinang ima nagabe tematis di turpukton Immanuel dongata debata. Molo naing idaut tamang do tinang Immanuel adalah sebagai puncak teologi kehadiran Allah dalam kitab suci. Molo teida di kilas di pada Nairobi atau di perjanjian lama ada pemberitahuan tentang kehadiran Allah, tetapi dia bersifat personal, tetapi dia bersifat hanya kelompok. Kalau tidak di tiki di topa de bata nasan adong di portibion di tiki madabu jol matu bagasa dosa di do di kejadian itu lalu bahwa Allah berjalan bersama manusia. Artinya Allah berada di tengah-tengah hidup manusia. Dungi di kejadian 26 ayat 3 saya topat. Di pabotoh do Abraham, aku menyertain engkau. Aku menyertain engkau. Bahkan di tiki si Jakob di kejadian 20 ayat 5 di do aku menyertai engkau dan menjaga engkau. Di tiki di si panurirang Musa di kejadian tole 12 di dokon di tiki nanang pa suruan si Musa lahu paluahot bangsa Israel di babotohod do aku akan menyertain engkau. Bahkan di pangat titiki disuruh debata nasida pajong-jokon kemasuci manang tabernakel di pabotohod do Allah menetap di tengah-tengah bangsa Israel. Allah nido bagas joro bait Allah adalah simbol permanen kehadiran di debata. Hidup bain nyon bagas joro tahun adalah simbol permanen hadir do debata di tonga-tonga ni parpunguat tahun di bagas joro on. Alanima di panurirang cocok di dokon Allah tidak meninggalkan umatnya. Hidup di bagasa turpukton puncak daripada teologi kehadiran Allah di patupado di diri ni Tuhan Yesus Kristus. Ima sejarah yang nama bagas nataida di tengah-tengah di bagasa pernguluata. Di tiki jolma badab subagasa dosa hanya bersifat personal Allah hadir. Tidak menyala senyulus secara universal di dunia ini. Allah ni dosa. Alai dina seorang Tuhan Yesus Kristus maka berubahlah sejarah Allah hadir di tengah-tengah hidup manusia tanpa menghadapi sebuah tantangan, tanpa menghadapi sebuah hal yang di babotohon sangat menyakitkan. Allah dung madabu jolma tu bagasa dosa tak tarbahi jolma sasitongna pajupang do debata hidup bain nakin bersifat personal do debata hadir di tengah-tengah ni jolma. Jala kehadiran na molo taida mo kamat ninang terbatas do tu aka beberapa jolma menunjukkan dirinya aladang ngadong na mampu pajupang do debata. Tanpa molo tadoko ditiki daripada Nairobi akan merusak kehidupan ni jolma do molo pajupang do debata hamatea do parbue ni parjupangan do debata ala di dosa. Alai di diri di Yesus Kristus. Pajupang debata, pajupang hita do debata. Alai tidak mengalami kerusakan, justru mengalami keselamatan. Justru mengalami sukacita do hita di si. Ima amo kamang do tinang na taida di bagasa turputo sebagai sebuah fakta sejarah. Immanuel molo di baboton. Makna Immanuel berarti Allah memasukin sejarah hidup manusia. Allah mengubah jalan sejarah manusia. Allah menuntun sejarah manusia menuju pemulihan final. Ima kehidupan yang akan datang. Buanon nadohita. Di haporsiotei buanon nadohita. Di nama kaporsia Yesus na sorangi. Di nama kaporsia Yesus mangulau-ulau nei. Di nama kaporsia Yesus Ima dinam mate ibana na hehe ibana na naitu banu kijang. Ima mengubah kita, menuntun kepada sebuah pemulihan final yaitu kehidupan yang kekal. Alanima hamu akamang do tinang
kehadiran ni debata mace gudang do manfaatna. Molo di bagasa turpukton di babotohon Immanuel lapatanna dongatama debata. Dia ada bersama dengan kita. Dangadong besi habiarat ta sasitongna. Bolong amar dongat to debata kita. Tidak ada yang kita takuti sebenarnya berjalani perjalanan hidup ini. Karena Allah telah bersama dengan kita. Bahkan molo taida wakamang dotinang. Molo soro Jesus tu portibion. Molo sosorang imana. Dangadong pangiduan na tu debata asa mangido. Asa digohitot di parbadia kita. Asa hot debata maringanan di bagasan nguluta. Karena kenapa kita roh Allah berada dalam diri kita? Karena dia telah lahir dan dia telah menjadi Immanuel. Immanuel ini tidak hanya pada saat-saat tertentu, tetapi dia berada dalam kehidupan kita. Idona macai luar biasa, nataida hawa kamang notinang bolo di babotohon bahwa Immanuel debata dongata. Bahkan di bagasa turpuk tope molo taida di dalam perjalanan ningoluta molo ngarabdo debata hita Immanuel berarti penyertaannya ada suatu hal yang sangat luar biasa. Molo taida mang Allah tidak jauh tetapi dekat. Allah tidak diam tetapi hadir. Allah tidak acuh tetapi peduli. Idona nataida di bagasan nguluta. Allah tidak jauh tetapi dekat. Allah tidak diam tetapi hadir. Allah tidak acuh tetapi peduli. Taida ma melalui babotohon Allah tidak jauh tetapi dekat. Di bagasan tangiang tadok do parjupak kita do debata. Bahkan edde madokon Tuhan hanya sejauh doa. Terus dia madauna malo martangia kita. Malo tadoko di bagasa dirit tado. Ditikina martangia kita. Di bagasa dirit tado debata. Itulah yang menyatakan Immanuel nakin. Allah tidak diam tetapi hadir. Di menghadapi parukilo kita. Di menghadapi persoalan kehidupan kita. Ternyata Allah tidak diam. Allah hadir. Pada saat tertentu. Pada saat yang tepat. Pada saat yang kita butuhkan, dia hadir. Allah tidak acuh, tetapi peduli. Hidup baik namu akamang dotinang, molo tei dan waing, on turpukon, boido, pasonakon manang mabay dongatan na mga dopi parukilon, na di bagasa boronginon mungkin tumatangis do nasida, mamestahon, pesta Natal di bagasa boronginon, imana daerah, tapanuli raya, na menghadapi bencana. Mungkin dinaro bencana alami di dok nasida do. Di dia oleh Tuhan. Dan nasorap doho tami. Apakah Allah jauh? Apakah Allah dekat? Apakah Allah diam? Apakah Allah acuh kepada dia? Kepada mereka? Kamu akamang dotinang. Gereja nakin atau dokon gereja ini. Kita adalah sebagai tanda kehadiran, sebagai tanda Immanuel daripada Allah. Hidup bahen kepedulian tapi pabuahon tunasida bahwa Allah hadir bagi mereka. Panguru piota na pabuahon tunasida Allah hadir dalam hidup mereka. Idonai natadoko dalam diri kita Allah Immanuel. Maka Allah tidak akan pernah diam dan dia tidak akan pernah acuh, tapi dia akan tetap dekat, tetap hadir, dan tetap peduli. Bahkan Allah sendiri ditiki jiwa yang mengalami terluka di babotohodo masuk duibana tupusu-pusut tanda mengadopi paru kilo bolon dihilalai bana do na haci dihita dihilalai bana do songo dia hita mengalami na tadi mana ke dalam kesendirian. Dia tahu apa yang kita alamin. Karena nanti kini dia dada holan nadi banua gijang imana marnida hita. Dada di banua gijang imana holan mengatur hita. Dada di banua gijang imana holan na mengatur abe dan C. Tetapi dia datang dan merasakan itu
bagaimana penderitaan umat manusia. Merasakan waduh pakorhon ni dosai. Jalai bana do nagabe menyerap pakorhon ni dosai. Na ikon hita merasakan itu. Tetapi akhirnya dia yang merasakan rasa sakit daripada dosa itu lagi. Kamu kamang do tinang dihita saluhutna bahwa Immanuel adalah jawaban ilahi terhadap manusia yang kehilangan makna. Boy do tadokon di bagasan sejarah perjalanan hidup manusia ditiki Paul do jolma menemukan makna-makna kehidupan. Alai dina roh Yesus gudang do Jepang ta makna kehidupan. Na boy bagubah kita, mengubah semangat kita. Ditiki masa perang dunia pertama, ditiki di Patupa Hitler camp konsentrasi, kudang dohalak marnida, apa arti kehidupan ini? Apa arti semuanya alai di haporsiai di ida Yesus sebagai yang lahir ke dunia ini. Mereka menemukan arti kehidupan yang sesungguhnya. Manusia yang hidup dalam ketakutan. Molotaida mang do tinang gudang dohalak mabiar, wado madalani perdalanan tujulanon. Tolap dope apalagi tahun 2020 yang akan datang 26 naneng ro naneng tari parolota. Bagaimanakah tentang kehidupan ini? Alai di papos dorohata, dia bersama dengan kita, dia adil dengan kita, Immanuel. Bahkan kamu kamang dotinang mungkin molotadokon di zaman teknologi ini relasi antara manusia dengan manusia mulai berkurang. Tetapi apakah relasi manusia dengan Tuhan akan berkurang? Allah tidak pernah meninggalkan kita. Justru urupon naduhita memiliki hubungan dengan Allah. Sehingga kita juga menjaga relasi dengan umat manusia, dengan sesama. Amo kamang dotinang. Alanima dihita saluhutna. Bahwa kehadiran Allah di dunia ini membuat dia menjadi Immanuel karena dia selalu bekerja untuk kita di debagasan nguluta. Immanuel, Allah bekerja melalui kehidupan kita. Nah parpudi sahali amu kamang dotinang di bagasa turpukton jadi dung tarsunggul si Joseph dioloi mahata ni suruh-suruhan ni Tuhani saut ma dialap na niulinai alai lauso ditadda pai maso tubuh buha bajunai jadi di kuarma ibana Yesus mangoloi dia taat akan apa yang difirmankan oleh Tuhan. Dia taat akan penyertaan Tuhan. Gabe mangoloi do ibana di halom dia nasa lomon di rohan debata karena dia telah percaya dan yakin Allah tidak meninggalkan dia. Allah dak paluasonna nasida haurahan dak paluasonna mereka itu mengalami kenistaan ketika Yesus yang lahir itu. Dari konteks yang dilihat dia sedalam kehidupan sosial mereka pada saat itu. Allah tidak mempermalukan mereka. Tetapi Allah menjaga kehormatan mereka. Sehingga di Babotohon Maria selalu dikatakan adalah ibu yang berbahagia di dunia ini. Karena dia, Yusuf juga adalah bapa yang berbahagia. Allah badiado si Joseph saha tu ujung ningoluna tak haurahan ibana. Karena di awalnya dia adalah orang yang saleh, maka dia kudus. Alain alanima amo kamang dotinang. Dioloi ibana do debata, maka Allah senantiasa bekerja dan akan menjaga kehormatan dia. Dioloi ibana do, na di lomon debata saud do. Pangiduanna asa unang gabi tartuk-tuk ibana. Toktong do ibana gabe terhormat di tonga-tongani ngulu siganupari. Amo kamang dotinang dinamang ngului hatani lebata hita. Kita yang patuh dan taat akan firman Tuhan, kita akan senantiasa dijaga oleh Tuhan dari berbagai sisi kehidupan kita. Bahkan kehormatan kita, harga diri kita akan senantiasa dijaga oleh Tuhan ketika kita patuh dan taat kepadanya.
Alani dihita saluhutna unang behita mabiar ala debata nunga dongata di portibion mangalaka mahita mamestahon pesta aria tutubon tubuni Tuhata Yesus Kristus marhite dongata do debata. Amin martang yang mahita. Mulai ma Tuhan hupasahat rohanami tuadopammu di bagasan bornginon hupestau kami ima ari hatutubu ni anakmu Tuhan Yesus Kristus di tonga-tonga ni huriamon. Tutu Tuhan nunga sorako di bagasan ngulu nami. Gabi hodo dongan nami noai ngali Tuhan. Manang di dia pehami mangalaka pos dorohan nami. Na tiopom muhami. Na ramotam muhami Tuhan. Na odihonon muhami. Seragam ni hamaulo di portibion. Na lehonom mutuhami. Hiras niroha madalani pardalan nami. Pos dorohan nami. Sikop do nasa parnguluan nami Tuhan. Mulai hati diholi Tuhan. Di bagasan toktong, di bagasan bornginon. Sai dongani hami. Rodi saliling-liling na. Marningot tami Tuhan. Di akadongan nami na mangadubi parukilon ala di bencana alam. Di luat bona pasogit di tapanuni raya Tuhan. Ale Tuhan. Pabotohot tu nasida. Hodo dongan nasida Tuhan. Pabotohot tu nasida Tuhan. Hodo nama dongai nasida dak palo asomu nasida tahuta Tuhan. Jala pabotohot Tuhami. Bagas jorom dohami Tuhan. Tanda kehadiranmu dohami Tuhan. Pabotohot Tuhami. Laho mangurupi nasida Tuhan. Asa takas di boto nasida. Nahodo dongan nasida li Tuhan. Ale Tuhan debata manami. Namar habangsa di Banua Gijang, toktong ma pasu-pasu, nasa akka ulaw nami Tuhan di tonga-tonga ni Hurion. Di bagasa borngino Tuhan, ubuah kami sada ina na mabalu Tuhan namar sahit tongon di rumah sakit. Naro Tuhan sian rumah sakit persahabatan, naro sian Papua Barat Tuhan. Tuhan las rohana ala marhit di rajumi ibana do Tuhan. Kado Natal do naboi bana marubat tu rumah sakit persahabatan ni Tuhan. Alani pos rohanami. Pasikok ma Tuhan hamalumoni di nasida Tuhan. Papos rohana Immanuel do. Hodo toktong donganna. Jala hodo pamalupon parsahitonna. Pos rohana bain Tuhan. Alani ali Tuhan pasu-pasu ma nasa pangobation nasahat tu ibana Tuhan. Ale Tuhan debata manami, upasahat tami ma, sude ngolu nami, dongani, toktong ngolu nami, rodi saliling nililing na. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami Tuhan. Amin. Tapasaha mapeliata laos marit de mahita. Suru, suru,
Jang-jang maila saluhna. Tatangnya koma peliata. Ale debata manamina di Banua Gijang. Podo haroroan ni saluhu silehon-lehon na denggan do na solibasa na mauliutus. Upasa tami masian nanilehon mi tu kami pilihan nami tuho. Sajalo may gabi uap na khusus di jolom. Paso-paso may jala ramoti asa hoparhasi ang kami pilihan non. Pati puluhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalamu tada hami godang ni sileon-lehon mi tu kami. Asalam girgir hami madok moliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarabadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongoon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unah kami togyo to pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame, jalahamu mapasu-pasu sia Tuhan tade bata. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan de bata maho. Disondakon Tuhan de bata mabohina tuho jala asi marohana midago. Didopakon Tuhan de bata mabohina tuho jala di pasar homma damena tutodim. Selamat hari Natal madihita saluhutna. Selamat hari Natal.